Ne dopustite da vam siva mrena oduzme jasan vid na odrastanje vaših unuka. Vratite si bistar vid i uživajte u svakodnevnim malim stvarima. Ako primjećujete zamućen vid, slabije raspoznavanje boja, blještanje ili učestale promjene dioptrije, moguće je da se radi o sivoj mreni. Sivu mrenu ima čak polovica osoba starijih od 65 godina života i ona je prirodan dio starenja oka. Ja sam doktorica Nadežda Bilić iz Poliklinike Bilić Vision, gdje svakodnevno pomažemo osobama sa sivom mrenom da vrate jasnoću i kvalitetu vida. Pravovremeni pregled i bezbolan zahvat omogućuju odlučne rezultate i brz oporavak. Ako se želite riješiti naočala i mrene jednim zahvatom, posjetite našu web stranicu ili nas nazovite na telefon 01 46 78 444.